Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Jeśli mnie miłujecie, zachowujcie przykazania moje, a ja prosić będę Ojca i innego pocieszyciela dawam, aby pozostał z wami na zawsze. Ducha prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi ani go nie zna. Lecz wy go poznacie, bo u was pozostanie i w was będzie przebywał. Nie pozostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze niedługo, a świat mnie już nie ujrzy, ale wy mnie widzicie, bo ja żyję i wy żyć będziecie. W on dzień poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, wy we mnie, a ja w was. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten jest, który mnie miłuje. A kto mnie miłuje, umiłuje go Ojciec mój, i ja go miłować będę i siebie samego mu objawię.